Hello students, this is Radheshyam Yadav. Today I will give you some important formula for area, volume and surface area. How to calculate. Now first we will see the formula for cuboid. Let length be L, breadth equals to B and height equals to H. मीन्स क्यूबाइड की जो लेंथ है अगर वो L हो, ब्रेड्थ B और हाइट H हो तो उसका हम वॉल्यूम कैसे निकालते हैं। तो वॉल्यूम के लिए फार्मूला हो जाता है L इंटू बी इंटू एच, मीन्स उसकी लंबाई गुणे चौड़ाई गुणे ऊंचाई। अगर हम करते हैं तो हमको वॉल्यूम ऑफ क्यूबाइड मिल जाता है। दूसरा फार्मूला होता है सरफेस एरिया ऑफ क्यूबाइड। सरफेस एरिया ऑफ क्यूबाइड का फार्मूला क्या है? 2L इंटू बी प्लस बी इंटू एच प्लस एच इंटू एल। इसका मतलब ये हुआ कि 2 इन ब्रैकेट लगा करके लंबाई गुणे चौड़ाई प्लस चौड़ाई गुणे ऊंचाई प्लस ऊंचाई गुणे लंबाई। अगर हम इस फार्मूला को लगाते हैं तो हमको मिलता है सरफेस एरिया ऑफ क्यूबाइड। देन डायगोनल ऑफ क्यूबाइड। अगर हमको क्यूबाइड का डायगोनल निकालना तो हम क्या लिखेंगे? L स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस एच स्क्वायर अंडर रूट। So the diagonal of a cuboid will be under root L square plus B square plus H square. So in this, with the help of three formulas, that is for volume, surface area and diagonal, then any question on cuboid can be solved. Then second, each cube, as we know that cube has 6 edges. So let us say that let each edge of a cube be length A, means side of cube each A, then volume of cube will be A cube, means जो साइड है उसका हम क्यूब कर देंगे तो वी विल गेट A cube, that is side cube. So volume of cube we will get once we apply the formula, that is side cube. Surface area means there are 6 edges, so 6 into A square, and diagonal of cube is root 3 A units. Now third thing is cylinder. Now let radius of base be R and height of the cylinder equals to H. Then volume of cylinder, volume क्या हो जाएगा? पाई R square H, पाई R square H. Then curved surface area of cylinder equals to 2 pi RH. Curved surface area of cylinder equals to 2 pi RH. Total surface area of cylinder. So for this we have the formula 2 pi R bracket H plus R. So with this we can solve the any numerical problems on volume, curved surface area and total surface area of a cylinder. Then fourth is cone. Now let the radius of cone of base be equals to R and height is H. Means so base radius of cone is R and height is H. Then first we should know the slant height.
slant height is L equals to under root h square plus r square. Volume of cone equals to 1 by 3 pi r square h. Then curved surface area of cone, that is pi rl. Total surface area of cone for this formula is pi rl plus pi r square. So these are the important formulas to know the area, volume and surface area of cuboid, cube, cylinder, cone. Please subscribe to my channel, hit the like button and share. Thank you.